Ibonchauvin Shavua Tov kibol uvin, tuni sei diu hi thil poimo tah dia Israel ilhun jou nunga Torah ijil dan themkhat kahin sei nomin. Ijeh inem itile ihet diu chu aboina tah khat hi tulai hi adia India langa um ho ahiuvin, chule Israel langa um jong Torah jil lou ahin, Torah jil ho jong ahin, Torah kiti hi ichan geiya loupi hi a, ichan geiya len ham ti ahelou atamin. Lekhabu hung kisim a, halakha hung kisei tengle hin, ichan geiya mekor kila a, ichan geiya source kila a, ichan geiya lekhabu kiphong ham ti neokhat ihet theina diuva, hiche kahin bol hintin. Ihet diu chu masapen tah a, halakha hung hi tengle masapen tah a, Gemara a kipan hintin. Gemara hi achom lama iho het thei ding example in khat la hitiuvin leu hen. Hiche hi Talmud hin Gemara ahin. Hiche Masechet Chagiga ve leu hen. Hiche Masechet Chagiga ahin. Hiche Talmud hi a, abul a hi. Hiche Gemara peh ahin. Hiche hi, ajaikah hi Mishnah hintin, Mishnah jouva Gemara um hintin, hiche Mishnah hi Gemara na hilchetna, chule lang hi Rashi hintin, vetsahna khat na, הכל חייבים בראיה, חוץ מחרש, שוטה וקטן ti chu. Mi jouse, ra'aya ti tengle, temple a masanga, khat na, kilolha ding ache tengleu, nangong ahiloule mingol ahiloule chapang ho ache teitei u angaipoi ti chungchang chu dol hung hintin. Hiche hi Gemara a ipi dinmun ham ti ho hung kilchen din nalhangpi a ve leu hen Aramaic pao hi ahi chu. Chu vetsahna khat na chu הכל לאתויי מאי, הכל hung kiti hi ipi ahet be nom ham. Chu mi jouse re'iya a mit kilolha dinga agache u angai kiti hinte. Chutile mi jouse, ipi ham mi jouse hung kiti nalou chu. לאתויי מאי, לאתויי מי שחציו עבד וחציו בן חורין. Mi khat chu akeh khat soh hi a, akeh khat lhatdoh sa um na. Hitobang ho chu ahop thanom jeh a le mi jouse hung kiti hiti. Top ti chu Gemara a machloket, Amoraim ho hung lut di ahi chu. Hiche chu Gemara hung hi ahi ta chu. Hiche chu ahilchetna hung kipan intin. Hiche Rashi hi ahi chu. Rashi in ipi ahin sei a, abul a hi ve leu hen. מצוות ראיה, כל זכורך, המקור ahin pe ta chu, hoiya kol a naladoh e, Shemot bung 23 a, kiladoh ahin, שצריכים להתראות בעזרה ברגל, ipi seina ham, temple muna, Azara ti chu temple a, iti kisei thei, temple a khu mun theng chungnu a building pa um intin, chule polanga mi umna thei ding um hintin. Nale hiche lai muna khong kilolha angai e ti chu mi lham ho umna muna khong. Hiche a chu, a source Shemot bung 23 hintin. Hiche a kona chu hung kiladoh ahi ti hi a. Chule חוץ מחרש, שוטה וקטן ti chu nangong chu ahiloule, angol ahiloule, chapang amaho tilou dang sese kiti hintin. דלאו בני דעה נינהו, ijeh inem itile amaho chu khothil hethei lou ahiuve. ופטורין מהמצוות, ti a chu mitzvah jouse a kon patur ahiuve ti chu. Hiche chu Rashi hi ahin hilchet diu ahi chu. Aban bana. Hiche hi Tosfot hi ahi chu. הכל חייבים בראיה. פירוש רש"י, Rashi in joh asei chu, ומצוות יראה כל זכורך והקשה, הרב אלחנן, achunga hilai a Rashi in asei hi, mi jouse in, חייבים בראיה ti chu, kilolha dia mi jouse angai e ti chu. Hiche lai a Rashi in ahilchetna hi, הרב רבנו אלחנן nom ahi ti chu. Ibola דהתנא בסמוך, בית שמאי אומרים, הראיה שתי כסף, משמע, דקורבן מראה, ipi seina ham, lai muna asei dan Rashi in ahilchet dan dungjuiya chu temple muna gakilolha phot phot ding aseina ahi ti chu, Harav Rabbeinu Elchanan nom poi, Elchanan nom poi, ijeh inem itile, Rabbeinu Elchanan asei dan dungjuiya, abana ipi hin mu uve, Beit Shammai ho dungjuiya, koi hijongle kilolha chan chun thilto, maicham thilto achoi angai kiti hin, hiche maicham thilto agatoh ding chu mi jouse apoimo e tina aseina ahi bouve ti chu, achu kinel hon ahi chu. Achu Tosfot in ta chu aban bana hilchetna ahin pe ding ahi sao ta. Chu Tosfot ahi chu. Halakha in sim ding tengle masapen tah Gemara kilutna bana Tosfot hung, Rashi hung kilutna, Tosfot hung kilutna, thoi hung lut jou tengle. Ihet diu chu, hiche Maharsha hintin, Maharsha jong kive a. Chule Maharsha sang sang hung poimo jo chu, Rishonim hung kive ahi chu. Rishonim ho in ti tengle chu, hiche Tosefta hintin. Rosh, Rif toh Rambam hung hi ahi chu. Chana khat na. Rosh, Rif toh Rambam hung kive hintin, kan vetsah ding hintin. Hiche hi. Hiche Rif hi ahi chu. Hiche Rif hi a, hiche hi Nimukei Yosef hi a, Rif hin Ran in commentary abol um a, jat chom chom ahin tin, ipi hile hiche tu shiur. WhatsApp a minute 5 5 bou kikap thei dan ahin. Achu shiur masapen pa chu Gemara chungchang thu ahi ti jeng hiti pen na chu hiche tua hi Rishonim a hung lut diu ahi chu, hiche Rif ahi chu, Rif hi a, hiche hi a Rif hin tin, Rabbi Yitzchak Alfasi in asun ahi a, chule chua hi Nimukei Yosef hilchetna ahi ahi chu. Masechet Shabbat na Ran um in tin, Masechet Pesachim a toh, chule jadang dang ho a jong ama ama mefaresh um cheh ahi chu, Rif chunga jong hi. Hichu Rif hi a, Rosh hin ti teng le Rabbeinu Asher hin ti. Abon a Rishonim kum 800, kum 1000, kum 1200 ti masang ngen a na kisun ngen ahi uve chu amaho hi. Hichu jouse jong chu hung kijil cheh cheh ji hin tin, halakha hin khat masang le si Rabbeinu Asher hin tin na le. Rabbeinu Asher in sim, athilsut ho khat khat na ta hung kisim a. Rabbeinu Asher chunga chu hi a mefarshim ho hung hiuvin tin. Chu alhangpi a Rishonim hi ahi chu. Hiche hi tua, tuchan a isei u chu, a Gemara chunga commentary direct a um ho kisei ahi chu. Still va jong Meiri um a. Meiri jong hi Shas chunga Gemara a commentary hin tin, chu jong avet dan het ngai a. Chule Rambam. Hiche Rambam hi ahi chu. Sana khat khat achom lam pen kasei le, khat pen pen kala doh jeng hitiuvin. Top. Khat pen pen kamo la doh hitiuvin. Hiche ho het thei na ding uvin. Mun khat kamo pho pho doh di ahi chu. Hiche Hilchot To'en Venit'an na, Dayanut lampang tan tin, hiche halakha hi Rambam momo hiche hin tin, hiche Magid Mishneh hi a, het diu chu Magid Mishneh toh Kesef Mishneh hi alhangpi a, apoimo pen hi loi, loi hi ahi ta chu, ama Rambam chunga commentary na, Magid Mishneh hi Rishonim ho lah a, apang e kiti hin tin. Aban le Kesef Mishneh vang hi, hiche hi Maran Rabbi Yosef Karo in, Shulchan Aruch sun pan asun ahi chu. Chutoh chun Lechem Mishneh ho commentary ho um a, sao tah a kinel kibouna, hiche asut ho, Rav pan asut ho seh seh chunga kinelna tamtah kibouna kiti kasei khel ding hin tin ama. Rav pan ipi ham akavana mong mong ti ho kholna dinga, sao tah a asutna ho ngen hung hi ahi chu. Tah chu hung kihoulim nau hin tin tun. Rambam ihet tauva ahile tun aban, Shulchan Aruch hin chom lut leu hen. Hiche hi Shulchan Aruch hi, Tur Beit Yosef Shulchan Aruch. Khat pen pen kala doh di ahi chu. Chana khat in eiho hetthem dinga. Chila ti ve. Res mem be, chila le. Ken, top en ba ya hoi hila. Chila te a. Ken. Top, sa da khat pen pen la yang ti ve. Hiche Shulchan Aruch hi ahi chu. Hiche Tur hi a, Tur hi hung kisim a, ואחר כך ייטול ידיו, דאמר רב יהודה, אמר רב, ואמרי לה במתניתא תנא. Hita sem elu mayim rishonim, khut sop ding chungchang thudol, netilat yadayim chungchang thudol hin tin, na le an neh masang Birkat Hamazon toh, chule Birkat mayim achronim chungchang thudol halakha hung lut tin, hiche a Siman Kuf Pe Alef na. Hiche a hi Beit Yosef in hilchetna anei a, lang hi Bach hi a, Beit Yosef hin, achung langa in joi sei u Gemara chunga Rishonim hung kisei jouse chu ahin lah khom a, ahin chom khom a, lai sikum ahin bol ji ahi chu. Ti chu halakha, hiche Beit Yosef a sei ho chu, langa Shulchan Aruch a, Shulchan Aruch a hi posek abol ji uve chu hiche a hi. Lai Shulchan Aruch in Beit Yosef a sei ho posek abol a. Hiche Shulchan Aruch hi Taz toh Magen Avraham hin ahilchen son kit na. Magen Avraham toh Taz hi, hilai anoi langa um ho hi Machatzit HaShekel, Biur HaAgra, Biur HaHetev, Rabbi Akiva Eger, Ateret Zekenim, hiche ho hin ahin hilchen son kit ji uve chu. Chu alhangpi khat hin tin. Chule Rema a sei ho chu alhangpi a langa, khat Tur chunga Darchei Moshe um hin tin. Tur chunga Darchei Moshe, sa le le. Hiche Darchei Moshe kiti hiche Rema a hi chu, chu jong hi alhangpi a kisim, i khol ting, halakha i khol ting le kive tha ji hin tin. Hichan chu alhangpi a Shulchan Aruch hi ahi chu. Tun Shulchan Aruch a tua Nosei Kelim ho apang pa vel a um ho hi toh ahin vet jai jou teng le, ipi hin kibol kit nam ti le. Abana hi hung kichal chu Kaf HaChaim toh Mishnah Berurah hung kilut nai chu. Hiche Mishnah Berurah hin tin. Mishnah Berurah jong hi thise iti uvin aban next week a ve kit leu hen. Hiche Shulchan Aruch hi a, lai Shulchan Aruch in halakha asei pa asei a, lai hi Mishnah Berurah in ahilchetna ahi chu. Hiche Mishnah Berurah in ahilchetna, chutoh Biur Halacha toh hiche Mishnah Berurah sun in tin Sha'ar Tzion toh hung kigom a, ama hin lai a kisei ho Mekorot ho apeh ji ahi chu. Hia chu, hiche chu Mishnah Berurah hung hin tin aban le Kaf HaChaim a ve iti ve. Tun aban Kaf HaChaim, sorry, Kaf HaChaim hin tin. Hin chu Shulchan Aruch chunga, chungchang ho dola asei ho hi hin tin na le. Ve leu hen. Siman bet, alo le halakha dalet na. Keng chot jet lang kisei masa ding ban le ve lang kisei ding ti chungchang chu to la halakha. Siman chu gimel ta ya. Gimel dalet ti va dalet na hiche. A mekorot dang dang ho na. Magen Avraham b'ti asayam, chule pesukim dang dang b'ti asayam ti ama psak halakha ta tamtah an polut hin tin. Hiche pumpi hi siman 80 le ti ho bouseh hi hichan, hichan a so ahi chu. Hiche Kaf HaChaim hin tin, alhangpi a ho Sephardi ho ahung hi. Mishnah Berurah chun halakha ahilchet hi ana. Ahilchet toh ama psak ho ape hin tin, ahilchetna pa hilou a psak ho. Alhangpi a ho Sephardi poskim ho ile vet kit uva ahi chu. Tun achaina khe din Yalkut Yosef a lut in ti ve. India langa chu Yalkut Yosef English a um ahi chu. Hiche a dungjuia chu halakha mi tampi tah in asei ji uva ahi chu. Ahinla ahetlou chu ipi ham tile hiche. Tun Yalkut Yosef Israel a Ivrit na kisun pa hi. Bu 34 val ahi ta chu. Bu 35 lang hin tan tin. Khe khe lou le 40 bon lhing atam khe chen tapoi. Hichan geiya chu hung tam ahi chu. Ibola chu kan seilou ham tile. Hiti hung khat nin English a pa seh seh avet uva. So, hoitah a, bona halakha jouse hung kivet jou nunga thu hung kisei pa, anil khal teitei chu nom jin nalai u chu vetsahna khat a. Jingkah tho halakha seh seh hichan a isa a. Birkat HaShachar hichan a isa a. Tefillah, Brachot, Brachot, Netilat Yadayim, Shabbat, Shabbat seh seh halakha ve dan khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi hi ahi chu. Sagi hin tin, Halakha Berurah deh deh, Rav David Yosef tutua eihon Chief Rabbi a inei u na le. Ama a deh deh a lekhabu hi ve leu hen. Shabbat na hijat a so aman. Lai kona hin khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi, get, ko, ko a so ahi chu. Hilchot Shabbat, ahinla chu kichai nailou, keh khat man chan bou hi nalai ahi chu. Yalkut Yosef in phoh uva hile, vetsahna khat a. Halakha hung che dan neo khat het thei ding un. Khat pen pen la ti ve. Che ve leu hen. כוס העשוי מנייר או מקרטון פלסטיק khon khat chu, nayar ti teng le paper khon ham lou a le plastic nga, plastic khon ham disposable cup mo ahile. היכול להחזיק את הכוס מתוכו, ונוער לשימושו חד פעמי, ונועד לשימושו חד פעמי, disposable cup ho khu ahi a le, יש להקל ליטול ידיו בכלים אלו, כשאין שם כלי אחר לנטילה. Khon dang um lou va ahile, hiche ho a jong chu na khon, na sop ding a khon um cha um poi ati. A khon na um poi hung kiti na chu hoiya kona la doh hai, hiche a kona hi ve leu hen. Abana sao tah a, ahin hilchet ahi chu, chu. Peh thum jen, peh thum jen hilchetna nei ahi chu. Hiche ho jeh a chu, het diu chu halakha khat neocha hijongle, ahung potna dinga chu hichan geiya hung kisun ahi chu. Hichan geiya hi ibola isei u hai. Ahi chu halakha hung hi teng le eihon kichepna inei thei lou uve chu. Inop nop uva thil hi, hiti hinte, alou a lekhabu khat ati kamu e tia mo sei jeng thei lou pi chu. Halakha hung hi teng le meikou hitan tin, chemjam hitan tin, chih thei ngai tin isei khel a ahile, chunglang ilhun teng le, ihet diu chu Torah in, Pirkei Avot a bikse koi hijongle, koi hijongle, Torah chu halakha toh kitoh louva lehdoh chan chu, hung lhung ding leiset a chanvo nei lou diu ahi ti chu. Chan geiya chu khou hin tin, a chu Israel ihung lhun jou nunga, Torah sa, Torah hin jil a, Torah hin jil jou nunga, Gemara ipi ham hin jil a, Tosfot, Rashi ipi ham, Rashbam ipi ham, chule Mordechai ipi ham, Rosh Sif Rambam ipi ham, Ran ipi ham, ti ho hin jil jou teng le, Shulchan Aruch a kichu a Beit Yosef kilutna, Beit Yosef a kona Rishonim ho sikum kibol a, Shulchan Aruch a kilutna, Shulchan Aruch a kona Magen Avraham, Taz, Levushei Srad, abon a vet thei thei hung kive a, Rabbi Mordechai Karmi, Aruch HaShulchan, Kaf HaChaim, Mishnah Berurah, ihin vet jou teng le, Yalkut Yosef hung kiphon a, Chazon Ovadia, Yabia Omer, hiche ho jouse hin phoh jou nunga, hiche ho jouse, atia Baruch Hashem, eimite lah a jong tam nailou pi chu ahinla. Poskim a kisa boi jat nam khat kium, um ahi ta chu. Atia Siddur a Baruch Hashem, tua Avrechim ho, ivet na ahile. Hiche ho kisa boi uve chu. Hiche ho kisa boi tan tin, hiche ho kisa boi jou nunga India a, Ivrit pao he nailou khat in. He nailou khat in. Nge Israel a um Torah jil ho jong aduh dah ahi uve. Alou a le. Amaho asei jeng jongle hiti hinte tia ahin sei teitei nalai ho ihin ja teng le. Igel a le pohnat um tah thil hi ji ahi chu. Talmidei Chachamim ho, kei Talmid Chacham kahi lou pi, ahinla kaloite ho dinga kasei chu. Kaloite ho, Rav David ho, Rav David jong het diu chu, smicha anei chu aman. Midang tobang hilou pi chu, midang ho khun smicha anei, anei lou, kahet lou pi, ahinla Rav David jong smicha anei ahi chu. Hiche ho tobang ho eihon jil jul ibol lou diu ahi chu. Khat toh achai nin sei ti ve. Yabia Omer a, halakha khat seh seh hung kaposeh dan, ichan geiya, gilam chan geiya, thu ham ti het theina ding uva. Hiche lekhabu hi, Sefer hi Yabia Omer hin tin. Maran Rabbeinu Ovadia Yosef in asut lekha hin tin, question answer. Khat seh seh la jeng ti ve, ga mo phoh doh jeng ti ve. Abona jong, abula kona vet ngai pon na. Khat la tiuvin, het thei ding uva. Question khat. Mi khat chun Shabbat nilhah a Birkat Hamazon asei am asei lou ham, ahechen tapoi, i alo ding ham. Shabbat jingkah a hi Retse veachaltzenu asei am sei lou ham ahe tapoi, i alo ding ham. Hia answer abolna dinga, veleu hen ijat asut nam Rav pan. Mekor ijat apohlut nam. Chai nailou. Hichan hi ahi chu. Peh gup lang aso chu Rav pa in. Hiche hon eipao in le adih le hon lekhabu lhingset so diu ta. Answer khat seh seh chu. Hiche ibola isei u ham. Halakha kiti hi neocha jeng jong thaikhel kha ding kichat um a um ahi chu. Thaikhel kha louna teitei dinga Rav ten lampi pa ahin khol uva. Mun jouse a kon lah khom uva, chom khom uva sut uva ahi chu. Hiche ho jouse ahung kivet jou nunga, khat in isei bang uva chu. Halakha he nailou, Torah jil dan he nailou, Gemara peh khat phong kha nailou in. Mi aga hil ding, mi aga jil, mi ahil a, apui khoi ding chu, igel a ahil a, tijat um a um jeng ahi chu. Chuti hile ga hisap leu hen. Isei bang uva chu. Khat nin zilzul abol jiu uva ahi chu. Adeh a, Avrechim jo a kasei bang a chu. Adeh a Sidduron a, Baruch Hashem, Avrechim um a. Amahon halakha ahin sei teng leu. Hiche ho jouse hi abon a, hiche ho jouse khat na phet uva. Hiche dungjuia halakha hung che ahi chu. Hiche ho dungjuia halakha hung kisei teng le, eihon isei mo asei sei u hilou pi chu. Keihon kamo asei sei u hilouvin. Hiche ho chunga hi kingapna kinei a, hiche ho chunga hi hung kisei ahi chu. Ahinla khat chun ama dondon a, alunggel gel a, ChatGPT adoh a, kahepoi. AI adoh a. Adoh jou nunga, hiche ho halakha sei ahile, a danger dan dan chu, hiche a sei bang uva chu. ChatGPT jong kimo ngan sei ding hilou chu, ihet diu chu, ajeh chu, ka halakha jat nam khat kana kihoulimpi a, source a ipi ho kaphoh jeh a, khatcha adih umlou pi chu. Khatcha adih um ngailou ahi chu. Achu kichat um a um hin tin, halakha dohna, halakha jilna neilou beh ding ahi chu. Chu jeh a hi seinom u chu ipi ham. Chihthei ten angai in, adeh a Talmidei Chachamim ho hung hi teng le, Torah jil ho, chu hin jil sai sa khat hung hi teng le, mihem khat chu. Hiche ho tobang eihon zilzul ibol uva, kona hung lhung ding kiti chu Chachamim hon pe sei uva koi hung le, Torah jil ho, Talmidei Chachamim ho, zilzul ibol chan chu ti chu, isah lou tah koi chan chu. Eiho eimite lah a bon posek um nailou, lah thei hi nailou piu chu. Tua Torah jil ho jong lah ding khatcha umlou piu chu. Ahilouva le, chu Torah jil ho hi Israel langa, tua isei u, tua ihin min phah ho chu taute. Hoitah Torah jil jou nung uva, ta chu zilzul bol uva ahile. Koi hijongle Talmidei Chachamim ho, zilzul bol chan chu, jumso chan chu, achunga hung lhung ding natna chu, ajenna ding bei hi ding ahi kiti chu. Hia chu, ihet diu chu, iti, adeh a India langa um ho dinga hi kichat um ahi chu. Ajeh chu, mo ham ham ding hilou, mo sei sei ding hilou, i Torah u hi len hin tin. Leiset chung pumpia nado jouse kila hen lang, twikhanglen jouse dah, ing twi tale tiu chu nale, pen twi te jing jongle, abona Torah thu hi sutchai jou hi ponte tiu ahi chu. Torah hi loupi mama jing hin tin. Adeh a halakha hung kisei teng le, adeh a Baruch Hashem, Kosher Inside Siftei Menashe bolna uva, halakha hung kisei teng le, abona kive cheh a, kidong cheh a, kisei ji ahi chu. Vetsahna khat na, Simchat Torah nikho ho a, lam le lam lou chungchang ho ti tol bang. Mi jat ham khat lungboi uva ahi chu. Ajeh chu Israel langa um hon, alam teng le video ahin kap u chu la, music toh abol u khu la. Het diu chu Simchat Kut kichai jou nunga, Yom Tov kichai jou nunga kibol hin tin, akisei man na umlou hi lai chu. India langa mi khat chun Tov, het diu chu eiho giur chungchang thu jong atum beh a sei ngai hin tin nale. Eiho giur chu lang khat na giur gamur hi uva ahi chu. Ahinla, halakha dungjuia, i Rav teuvin dayanim hon, eiho giur eibol u dayanim hon, ipi asei uvem tile. Amahon asei u chu, giur nabol nailou hijongle, najo chan uvin halakha bol uvin. Nasuhbulhit got diu ahi, nasuhbulhit diu. Ithem khat na, kah lah cha khat na, nakipal khat na um uva le, chu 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 mi ta chu. Ahivanga, hen khat nasei uva, ipi asei uva, eimi ho, halakha Torah jil ho tahsan hih uvin. Eihilset gam diu tai tiu ahi chu. Thulah lou hi ahi chu bol a. Ajeh chu halakha eipao a, Ivrit pao a lekha chang khat jeng jong sim thei nailou hiu chu. Chu chu lou in Israel langa Torah jil jouse abona pasul abol ding a. Aman, Torah Ivrit pao a chang khat jeng bon sim dan he nailou a. Hiche jeh a chu chihthei diu hin tin. Achu i dayanim hon, eiho giur bol a pang dayanim ho veve nasei u chu. Sei bang uva, giur bolna hi jongleu chun, mitzvot ho najo, nabol diu, najo got ngai u, najo lou kha u.